En vue de permettre une bonne connaissance du parti Mouvement des élites engagées pour l'émancipation du Bénin, MOEL Bénin, les dirigeants de ce mouvement se sont rendus le 28 décembre dernier dans la commune de Toffo, arrondissement de Koussy. Pendant plusieurs heures d'horloge d'échange, les filles et fils de Toffo présents à la séance se sont imprégnés des objectifs et visions du parti. Nous avons apporté des informations par rapport à cela, notamment en ce qui concerne la vision. Nous avons beaucoup insisté sur la nécessité de sortir l'argent poison de la vie politique. Cet argent qui est l'argent de la corruption politique et qui annihile tous les efforts de développement national. Et donc, nous avons beaucoup insisté sur cette question. Et aussi, nous avons parlé de l'ancrage par rapport au parti, la nécessité pour chacun, chaque acteur qui aspire être du parti, de travailler à son niveau, d'être un vecteur principal des idéaux du parti et surtout avec la mise en place à venir des structures de terrain, notamment les coordinations au niveau communal, au niveau d'arrondissement et au niveau des villages. C'est de venir d'abord partager les idéaux du parti et également, bon, si on a parlé de calendrier électoral par rapport au contexte dans lequel nous sommes, oui, on peut le dire, mais ce n'était pas forcément la question d'urgence. Ainsi, MOEL Bénin se veut un parti de la mouvance dont le credo est de faire la politique autrement. Jacques Ayadji, président de MOEL Bénin, a tout au long de la séance d'échange découragé l'achat de la conscience en affirmant que le trafic d'argent en politique ruine dangereusement le développement que rêvent les filles et fils de ce pays. Et pour mieux se faire comprendre, l'homme a préféré s'exprimer en langue fongbe. Émi wá fí din bó wá jínjɔ́n fí din ɔ́, mǐ ɖɔ xó din ɔ́, mǐ ja akwɛ́ ɖokpó ná mi gbé ná gosín fí ǎ. Ényí ɖɔ mǐ ma ná mi kwɛ́ ǎ bó yi, bɔ mi zun mǐ ɔ́, é kan mǐdɛɛ ǎ. Ɖó ɖagbe mitɔn wútu wɛ zɔ́n bɔ mǐ ja akwɛ́ ná mi gbé ǎ. Ɖó ényí ɖɔ a sɔ́ alɔ dó aga bó ɖɔ émí ján bló politique, bó ná nyí gǎn ɖo alɔkpa ɖé mɛ ɔ́, mairie wɛ a, arrondissement wɛ a, to ɔ́ ta nu wɛ a, député wɛ a jí ɔ́, a nylá dó akɔ́n ɖɔ émí ján wa azɔ̌ nú to ɔ́ wɛ. Mɛ e jɔ azɔ̌ wa gbé ɔ́, nú mɛ wɛ ɔ́, mɛ énɛ́ ɔ́ ná ná kwɛ́ ǎ. Mɛ e ɖo fí din lɛ́ɛ ɔ́, mi nɔ lɛ gle. Bó mi ja gle lɛ gbé ɔ́, mi nɔ yí mɛ lɛ́ɛ bɔ yě nɔ wá lɛ gle nú mi. Mɛ e nɔ wá lɛ gle nú mi lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ nɔ ná glenɔ ɔ́ kwɛ́ ǎ. Glenɔ ɔ́ wɛ nɔ ná yě kwɛ́ bɔ yě nɔ dó lɛ gle n'i. Politicien ɔ́, glelɛtɔ́ wɛ, bɔ é wá bɔ toví lɛ́ɛ kplékplé ɔ́, é wɛ nyí glegán, bɔ mɛ énɛ́ ɔ́ wá glegán lɛ́ɛ nukɔn bó ɖɔ jí: Yǐ mì má wa azɔ̌ nú we. È yǐ mɛ mɔ̌hunkɔ mɛ ná wa azɔ̌ nú mɛ ɔ́, glegán lɛ́ɛ wɛ ná ná kwɛ́ mɛ e ja azɔ̌ wa n'i gbé ɔ́. Ényí mɛ énɛ́ ɔ́ ná ɖɔ akwɛ́ ɖíe, yǐ mì bónú má wa azɔ̌ nú we ǎ. Nǔ e zɔ́n bɔ mǐ ɖo ya ji wɛ sín xwe nabí ɖé ɖíe ɔ́ nɛ́. Ɖó mɛ ɔ́ wá bó ná mi zé kwɛ́ tɔn nú we, bɔ a yǐ bó sɔ́ ɛ gǎn ɔ́, é jɛ gǎn jí ɔ́, dotóxwé e ná bló nú we bɔ a jɛ azɔn a yi dotóxwé ɔ́, é ɖo nǎ bló wɛ ǎ. Ali e ná bló nú we bɔ a mɔ ali bó dín ɔ́, é ɖo nǎ bló wɛ ǎ. Vǐ towe e ná zé azɔ̌ mɛ bɔ é ná mɔ azɔ̌ bó ná wa azɔ̌ ɔ́, é ɖo nǎ ná we wɛ ǎ. Ɖě ná wá gbɔn bɔ kwɛ́ ɖě é ko má nú we ɔ́, bǐ ná lɛ́ lɛ́ kɔ byɔ́ akpo tɔn mɛ, bɔ é ná bɛ́ ɖó tɛn tɔn mɛ ɔ́, nǔ e ná bló nú we ɔ́ nɛ́. É ka bló énɛ́ nú we ɔ́, é tunwun ɖɔ jí xwe 5 kabǐ xwe 4 gúdo ɔ́, émí ná lɛ́ wá gɔ̌n towe. Akwɛ́ émítɔn émí zán hwe élɔ́ nu ɔ́, mí sɔ́ ná zán énɛ́ ɔ́ ǎ. Donc é ná lɛ́ ba ɖěvo lɛ́ɛ gɔ́ ná. Donc kwɛ́ e zán ɔ́, é ná tó bɛ́ fínɛ́ wɛ, bó ná tó ba ɖěvo, bó ná lɛ́ wá má kpɛɖé nú mi ɖ'é mɛ, bɔ mi ná lɛ́ sɔ́ ɛ ɖó tɛn ɔ́ mɛ, bɔ é ná lɛ́ ɖó mi xovɛ́ ganjí. Donc mǐdɛɛ ɔ́, mǐ xomɛsin énɛ́ ɔ́ wɛ zɔ́n tawun bɔ mǐ zé parti ɔ́ ɖ'ayǐ bó ɖɔ mɛ bǐ ná ɖo kwɛ́ ɔ́ má wɛ ɔ́, mǐdɛɛ mǐ ná wá bó ná ɖo kwɛ́ ɔ́ gbɛ́ káká bónú toví lɛ́ɛ wá se hweɖénu ɔ́, to ɔ́ ka ná fɔ́n. Yě má se ǎ, yě ná ɖo 2000. Parce que mi gosín fí din, má sɛ ná 500 000, ná 500 000 din ɔ́, nabí e mɛ ɖokpó ɖokpó ná yí ɔ́, é ná nyí kwɛ́ jɔ kwɛ́ ɖé ǎ. É ka nyí ɖɔ mi sa to ɔ́ nú mì nú xwe nabí e mi sɔ́ mì gǎn ɔ́ ná nɔ ná ɔ́. Xó nukɔntɔn e zɔ́n bɔ parti ɔ́ jɛ te ɔ́ nɛ́, bó ná ɖɔ mɛɖé ma sɔ́ yí kwɛ́ bó sɔ́ gǎn ó. Ényí mi mɔ nukúnnú jɛ énɛ́ mɛ hǔn, to élɔ́ ɔ́, é yi nukɔn. Wegɔ́ ɔ́, toví lɛ́ɛ wɛ kplé kplɔ́n yěɖée kwɛ́ yí ǎ. Ɖó ní mi kpɔ́n hwenu e mǐ bló élection nukɔntɔn ɔ́ ɖo 91 ɔ́, mɛɖé ma yí kwɛ́ nɛ́, bɔ è sɔ́ Soglo lɛ́ɛ bó sɔ́ mɛ lɛ́ɛ ɔ́, mɛɖé yí kwɛ́ ǎ. Mɛɖé lɛ́ɛ wá bó wá bló slip, bó bló soutien, bó jɛ kwɛ́ ma yí bɔ kwɛ́ wá gba to élɔ́. Bɔ a wǎ fí ɖé din bɔ a tɛ se wěma gbɔn ɖěbǔ, nǔ ɖěbǔ ná ta towe mɛ bɔ a ma nyí kwɛ́ ǎ, bó ɖɔ xó káká bó yi ɔ́, toví lɛ́ɛ ná zun we. Toví ɖokpó e ka mɛ zun wɛ lɛ́ɛ ɔ́, vodúngbe nú è yi amǐsa kabǐ è yi fí ɖé ɔ́, yɛhwenɔ ma ná yě kwɛ́ nɛ́. Yě ɖésú wɛ nɔ lɛ́ kpɔ́n akpo yětɔn mɛ, bó nɔ lɛ́ jɔ kɛ́tu dó yɛhwenɔ sín agban mɛ. É xlɛ́ ɖɔ jí que toví lɛ́ɛ wɛ gblé jɛ nukɔn ǎ. Politicien lɛ́ɛ wɛ gblé, bɔ toví lɛ́ɛ sɔ́ ɖó jiɖe ɖó yě wú ǎ, bɔ yě nɔ ɖɔ: A, un gbɔ ɖu ce din ɔ́, é nyɔ́ nú mì hú. Ɖó adingban jí yě nɔ wá ɖó nú mì. Donc nǔ nukɔntɔn e ná byɔ́ mi ɔ́, mǐ ní ɖe kwɛ́ yí, bó ná jínjɔ́n ayǐ bɔ xó e ɖɔ è ɖe ɔ́ ba ná se ǎ, bɔ è nɔ ɖɔ: A, ní vɛ́ wú fó bónú kwɛ́ e nǎ sɔ́ ɖ'ayǐ ɔ́, mǐ ná má ɔ́, mǐ ní ɖe énɛ́ ɔ́ sín nǔ mɛ. Bónú má ma mi ɖo mɔ̌ bló wɛ, vǐ mitɔn ɖě sixú ɖu gǎn gbeɖé ǎ. Papa e fí din ɔ́, é ɖó vǐ hǔn, bɔ é sú ba vǐ tɔn ní yi nukɔn sín. Étɛ́ wútu wɛ vǐ tɔn ma sixú nyí député ǎ? Ní kwɛ́ ɔ́ jí mi zé nukɔn bɔ kwɛ́ e nǎ má bó ná nyí député ɔ́, éyɛ́ jɛ ayǐ nyí gbeɖé ǎ. Donc mɛ ɖokpó ɔ́ lɛ́ɛ jɛ́n ná fɔ́n bó ná ɖo nǔ ɖokpó lɛ́ɛ nyí wɛ. Donc xó nukɔntɔn e zɔ́n bɔ mǐ bló parti ɔ́ nɛ́. Wegɔ́ ɔ́, jeunes lɛ́ɛ ná mɔ azɔ̌. Ɖó mi kpɔ́n gbɛ ɔ́ mɛ din ɔ́, jeunes e azɔ̌ ba kpo lɛ́ɛ, yě ɖo kpɔ́ su wɛ, bó ɖo kpɔ́ su wɛ, bó ɖo kpɔ́ su wɛ. Ní mǐ ma ɖó te ǎ, ahwan ná wá to ɔ́ mɛ. Ɖó hwenu e yě kpɔ́n gǔdo, bó kpɔ́n nukɔn, bó kpɔ́n aɖisí, bó kpɔ́n amyɔ, bó ma mɔ nǔɖé nu ǎ, ayi ɖěvo lɛ́ɛ ná wá ta yětɔn mɛ, bɔ è nǎ wá papa gɔ́n fí bó ná ɖɔ étɛ́ wútu wɛ éyɛ́ ka ɖó xwé ɖaxó élɔ́ lě, bó dó dě bó dó nǔ lɛ́ɛ bɔ émí lɛ́ɛ ma ɖó ɖě ǎ. Yě ɖó kpo ɖé ɔ́, è nǎ ɖó n'i. Yě mɔ fɔ́fi ɖé kpódó myɔ kpó ɔ́, è nǎ dó zo nǔ tɔn lɛ́ɛ. Ɖó è nǎ ɖɔ é ɖésú Béninois émítɔn ɖɔhun wɛ é nyí. Ani wú wɛ zɔ́n bɔ émí lɛ́ fɔ́n zǎnzǎn, émí kún nɔ mɔ nǔ émí ná ɖu ɔ́, bɔ éyɛ́ ka mɔ kwɛ́ káká bó xɔ xwé ɖaxó élɔ́, bó xá, bó ɖó fauteuil bó ɖó nǔ lɛ́ɛ, yě ná kpan nukɔn ɛ. Nyɛ ɖésú ɔ́, un wá fí ɔ́, è nǎ ɖɔ ani wú wɛ zɔ́n bɔ nyɛ mɔ kwɛ́ bó xɔ mɔ̌to kabǐ un ɖó mɔ̌to bó ɖo kunkun wɛ, édɛɛ ka mɔ nǔ ɖokpó bó ɖu ǎ. Donc jeunes énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě ná kpan nukɔn mǐ sɔ. Mǐ ma ba yě kpan nukɔn mǐ ǎ. Nǔ e mǐ ná bló bɔ è nǎ mɔ azɔ̌ ɔ́, é wɛ mǐ ná ba. Nǔ e è ka ná bló bɔ è nǎ mɔ azɔ̌ ɔ́, nǔ ɔ́ ɖe, è nɔ bló ǎ wɛ. Ɖó è blǒ ɔ́, jeunes lɛ́ɛ ná hun nukún. Yě hun nukún ɔ́, mɛɖé sɔ́ zé 2000 francs yě ɔ́, è nǎ gbɛ́ émí kún ɖo ba wɛ ɔ́, yě yi wa azɔ̌ yětɔn bó mɔ kwɛ́ yětɔn ɔ́, é kpé nú yě hú 2000 e ná yí ɔ́. Étɛ́ mǐ ka ná bló bɔ mɛ lɛ́ɛ ná mɔ azɔ̌? Nǔ e mǐ nɔ ɖu ɖo gannú mǐtɔn mɛ ɔ́, mǐ ná lɔn bɔ nǔ ɔ́ ná gosín togúdo bɔ mǐ ná ɖu ǎ. Ényí nǔ e ɖu gbé a ja ɔ́, tomɛ fí e è blǒ ɖe ɔ́, a nǎ tunwun ɖɔ nǔ e ɖu émí ɖe ɔ́ zɔ́n bɔ è ɖo axɔ́sú mɛ lě wɛ. Nǔ e mǐ sɔ́ alɔ mǐtɔn bó wa ná ɔ́, é wɛ mǐ ná bló. Dě ɖo fí din ǎ é. Ényí mɛ bǐ gbɛ́ ɖɔ è kún sɔ́ ná ɖu ami e gosín togúdo ó, ɖɔ dě myɔ jɛ́n è nǎ ɖu ɖo tɔfɔ fí din ɔ́, mɛ e ɖó dě ɖo fí lɛ́ɛ ɔ́, yě jɛ dɔkun. Ée bló yě ɖe ɔ́ ná kpé ǎ, bɔ è nǎ ɖɔ émí ná bló gɔ́ ná. Yě bǐbló gɔ́ ná ɔ́, yě ɖo gbɛtɔ́ yí wɛ, gbɛtɔ́ azɔ̌ wa wɛ, mɛ e ɖo azɔ̌ wa wɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖo akwɛ́ mɔ wɛ. To ɖé lɛ́ɛ mɛ tíin, a yi Kpɔmasɛ din, a mɔ ɖɔ yě nɔ dó timáti ɔ́ kpɔ́. È dó timáti ɔ́ kpɔ́, timáti hwenu ɔ́, é nɔ nyɔ́ bɔ è nɔ bɛ́ kɔn nyi gbě. É kɔn nɔ wá yá bɔ timáti ɔ́ nɔ wá hán káká bɔ ɖokpó yǎyá lě ɔ́, è nɔ yi xɔ nyí kwɛ́ ɖaxó. Ényí ɖɔ mǐ bló usine ɖě é nɔ transformer tomate ɔ́, yě sɔ́ ɖó Kpɔmasɛ din ɔ́, bɔ è ɖɔ tomate ɖěbǔ kún sɔ́ ná tɔ́n sín Kpɔmasɛ ó ɔ́, Kpɔmasɛ lɛ́ɛ ná mɔ azɔ̌. Mi jija, mi ná mɔ yovózɛn kpɔ́, bɔ è nɔ bɛ́ kɔn nyi gbě. Nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ɖó ná tɛ́nkpɔ́n bɔ nǔ e mǐ ná ɖu ɖo to mǐtɔn mɛ ɔ́, mǐdɛɛ ɖésú wɛ ɖó ná bló. Un wá fí din ɔ́, mi mɔ awu e un dó a? É nyí nǔɖé bɔ un ɖó ná dó ǎ. Ée mi lɔ dó ɔ́, é nyí nǔɖé bɔ mi ná dó ǎ, ɖó awu énɛ́ lɛ́ɛ ɖěbǔ è bló fí ǎ. Nǔ e è ka zé bló awu ɔ́ ná, fí wɛ é gosín. Coton é wɛ è sɔ́ bló awu ɔ́ ná. Coton tótóbí e mǐdɛɛ mǐ nɔ bló ɖo fí din ɔ́, mǐ nɔ sa bǐ ɖó togúdo. Bɔ togúdo nɔ zé bó nɔ dó bló avɔ ná, bó nɔ wá sa mǐ axi lɛ́ɛ nu. Avɔ e bló yě bó sisa mǐ lɛ́ɛ ɔ́, é ɖo azɔ̌ ná mɛ lɛ́ɛ ɖo togúdo dɔ̌n wɛ. Ani wú wɛ zɔ́n bɔ mǐ ma ná bló usine mǐtɔn ɖo tomɛ fí, bɔ coton e mǐ dó ɔ́ bǐ ɔ́, bǐ ná nɔ nɔ tomɛ fí, bɔ avɔ ɔ́ mǐ ná bló bó ná dó mǐɖée tɛ́ntin, bɔ é kpo ɖě ɔ́ mǐ lɛ́ɛ ná sa ɖó togúdo, bɔ jeunes mǐtɔn lɛ́ɛ ná mɔ azɔ̌ ɖó nǔ e mǐ dó ɔ́ wú? Gbɛtɔ́ nɔ dó mɔ̌likún ɖo tomɛ fí bó kún nɔ sa ǎ. Bɔ è nɔ yi bɛ́ mɔ̌likún sín Chine, bɛ́ sín Taïwan, bó bɛ́ fí lɛ́ɛ. Bɔ mɔ̌likún mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, acɛkpikpa dɔ̌n tɔn lɛ́ɛ nɔ dó alɔ glesi yětɔn lɛ́ɛ bɔ yě nɔ bló mɔ̌likún ɔ́, mɔ̌likún ɔ́ sín kwɛ́ nɔ wá do. Bɔ è nɔ bɛ́ mɔ̌likún énɛ́ wá fí. Comme è ma ka dó alɔ mɛɖé ɖo fí bɔ yědɛɛ ɖa mɔ̌likún yětɔn ǎ, mɔ̌likún yědɛɛ tɔn nɔ lɛ́ vɛ́ axi hú ɖě gosín togúdo ɔ́, bɔ mǐ mɛ bǐ nɔ zun ahwan jɛ mɔ̌likún e gosín togúdo ɔ́ bó nɔ xɔ. Mǐ xɔ ɔ́, étɛ́ bló mǐ ɖe? Mɛ e wa azɔ̌ ɖo mɔ̌likún ɔ́ wú ɖo togúdo dɔ̌n ɔ́, mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ná sunzán fó xɔ wɛ mǐ ɖe. Mɛ énɛ́ lɛ́ɛ sín, comment on appelle, jɔwunjɔja lɛ́ɛ ɔ́, mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ná azɔ̌ mǐ ɖe, bɔ mǐdɛɛ ka mǐ ɖo fí ɔ́, mǐ ɖó azɔ̌ ǎ. Bɔ kwɛ́ kpɛ mǐ mɔ ɔ́, mǐ nɔ lɛ́ zé bó nɔ yi sú sunzán fó kwɛ́ mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ná dɔ̌n, ɖó sunzán fó kwɛ́ sú wɛ mǐ ɖe, mǐ ɖe é nǔ yětɔn ɖu wɛ ɔ́, yědɛɛ zé kwɛ́ sɛ́ dó mǐ ɖe. Donc ní mǐ mɛ bǐ ɖɔ tɔ fɔ fí nyi ɔ́, mǐ kún sɔ́ ná ɖu nǔ e gosín togúdo ɔ́, é ná nyí nǔɖé bɔ bó ná sɔ́ to mǐtɔn sɔ́ yi nukɔn. Nǔ atɔngɔ́ ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ ɖɛ̌mɛnugbasá mǐtɔn ɔ́, è nɔ ɖɔ ɖɛ̌mɛnu to ɔ́ tɔn wɛ, é ka ɖo ɖɛ̌mɛnu mǐtɔn nyí wɛ ǎ. Ɖó ɖo ɖɛ̌mɛnugbasá è ɖǒ ná mɔ gbɛtɔ́ sɔxa e ɖo to ɔ́ mɛ ɔ́ bǐ ɔ́, è ɖǒ ná mɔ kánɖó yětɔn ɖo dɔ̌n. Ɔ́, mǐ kɔn nɔ bló mɔ̌ ǎ. É ɖɔ l'Assemblée est la représentation du peuple. Donc è byɔ́ assemblée ɔ́ mɛ ɔ́, è nǎ ma mɔ mǐ mɛ 11 millions lɛ́ɛ bǐ ɖo assemblée ɔ́ ǎ. È ka ná mɔ mɛ lě lɛ́ɛ ɔ́, gbeyíɖɔ yětɔn ɖíe. Mi mɛ e nɔ lɛ gle lɛ́ɛ ɔ́, mi ɖó ná ɖó gbeyíɖɔ dɔ̌n. Mɛ e nɔ wa nǔ énɛ́ ɔ́, to mǐtɔn mɛ sín sinsɛn sín lɛ́ɛ ɔ́, è ɖǒ ná mɔ gbeyíɖɔ yětɔn ɖo dɔ̌n. Mɛ e nɔ sa nǔ ɖo axi mɛ lɛ́ɛ, è ɖǒ ná mɔ gbeyíɖɔ, bɔ è nǎ kpɔ́n ɖěe è mǎ to mǐtɔn gbɔn ɔ́, gbɛtɔ́ alɔkpa alɔkpa e ɖ'é mɛ lɛ́ɛ bǐ ɔ́, è ɖǒ ná ɖo dɔ̌n. Bónú xó ɖé wá ɔ́, mɛ ɖokpó ɖokpó ná kɛ nu d'é wú. Mǐ ɖo mɔ̌ bló wɛ din ǎ. Mǐdɛɛ ɔ́, ényí ɖɔ toví lɛ́ɛ nɔ mǐ gúdo bɔ mǐ sukpɔ́ bó yi dɔ̌n ɔ́, mǐ ná ɖó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn te. Bɔ mi lɔ ɔ́, mi ɖó ná yi dɔ̌n, bó ná yi assemblée ɔ́, bónú è zě glexó wá ɔ́, mi wɛ fɔ́n bó ɖo gle mitɔn lɛ́ɛ bó tunwun ya e ɖ'é mɛ lɛ́ɛ. Ényí ɖɔ mɛ ɖě nɔ nɔ bureau climatisé mɛ Kútɔ́nu lɛ́ɛ ná ɖɔ glexó ǎ, mi ná ɖɔ hú yě. Donc mi ɖó ná yi dɔ̌n, bó ná yi ɖɔ. Ɖě lɛ́ɛ bɔ d'é wú fínɛ́ tlóló ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ mǐ xwe élection ɔ́, mi nɔ tunwun mɛ e sɔ́ gbé mi ja có nɔ sɔ́ ǎ. È nɔ sɔ́ mɛ ɖokpó ɖó nukɔn, bó nɔ bɛ́ mɛ gěgé ɖó gǔdo tɔn. Bɔ mǐdɛɛ mi ná ɖo mɛ énɛ́ ɔ́ gbégbé mɛ, bó ná yi sɔ́ mɛ gěgé ɖó mɛ énɛ́ ɔ́ gúdo. Ɖě tíin bɔ é gbo mǐ ɖo fí sukpɔ́, bɔ cinquième circonscription ɔ́, è nɔ zé to ɖěvo mɛ nu ɖó aga, bó nɔ zé tɔfɔnu ɖó glɔ̌ tɔn kabǐ en troisième position. É ɖo suppléant, é ɖo liste ɔ́ jí tawun. bɔ mɛ ɖokpó nyí premier, mɛ ɖokpó nyí deuxième, mɛ ɖokpó nyí troisième. Din ɔ́, tɔfɔ ɔ́ bǐ nɔ sɔ́ wěma nú mɛ yětɔn ɖě ɖo atɔngɔ́ ɔ́ mɛ kabǐ wegɔ́ ɔ́ mɛ ɔ́. Bɔ mɛ e ka nyí premier ɔ́, to tɔn mɛ ɔ́, mɛ ɖěbǔ sɔ́ ɛ ǎ, bó sɔ́ mɛ ɖěvo lɛ́ɛ, bɔ tɔfɔ sín voix lɛ́ɛ ɔ́, é nɔ yi sɔ́ député to ɖěvo mɛ tɔn ɖó sɔ́ yi assemblée ɔ́, tɔfɔ nɔ ba député kpo. Nǔ mɔ̌hunkɔ jɛ fí kpɔ́n ǎ é? É jɛ fí kpɔ́n. Donc mǐdɛɛ mǐ ɖɔ éeǒ, mǐ kún sɔ́ ná bló nǔ e è ylɔ́ scrutin de liste ɔ́, mǐ ba ǎ. È nǎ ɖɔ mɛ lě mǐ ján sɔ́, bɔ mǐ ná tunwun mɛ lě wɛ, bɔ è jɛ tɔfɔ kan, è nǎ ɖɔ mǐ ná zé mɛ ɖokpó ɖo tɔfɔ, mǐ ná zé mɛ ɖokpó ɖo Kpɔ́masɛ, mǐ ná zé mɛ ɖokpó ɖo Alada mɛ, bɔ mɛ bǐ ná tunwun mɛ lě sɔ́ gbé, è nǎ sɔ́ zé liste wá, bɔ mɛ lě ná nukɔn, mɛ lě ná gǔdo ǎ. Mǐ ɖɔ nǔ e yovó nɔ ɖɔ scrutin uninominal ɔ́, nǔ énɛ́ ɔ́ sín kan wɛ mǐdɛɛ mǐ nɔ xo. É lɛ́ bɔ d'é wú bɔ mǐ lɛ́ ɖɔ mɛ nyɔ̌nu e nɔ azɔ̌ wa ɖo axɔ́súzɔ́ mɛ lɛ́ɛ wɛ kan. Mi ná mɔ ɖɔ è ji vǐ ɔ́, súnnu nɔ ji vǐ, nyɔ̌nu mɛ vo ǎ. Nyɔ̌nu lɔ nɔ ji vǐ, súnnu mɛ vo ǎ. Nǔɖé tíin bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ impôt, ényí ɖɔ a yi azɔ̌mɛ bó nɔ yi sin kɔkɔ, è nɔ ɖe impôt nú mɛ ɖo salaire mɛtɔn mɛ. Bɔ ní a ɖǒ vǐ sukpɔ́ ɔ́, impôt ɔ́, è nɔ ɖe kpo. Nyɔ̌nu lɛ́ɛ ɔ́, è ɖɔ jí que wěma mɛ è ɖɔ jí que mǐ ná ɖɔ nyɔ̌nu lɛ́ɛ kún nɔ ji vǐ ó. Donc nyɔ̌nu ná ɖó vǐ 10 kabǐ vǐ atɔ́ɔ́n, è nɔ ɖɔ é kún ɖó vǐ ó, bɔ impôt tɔn nɔ ɖe kpo ǎ, bɔ súnnu lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ sín impôt jí nɔ ɖe kpo. Nǔ énɛ́ ɔ́, mǐdɛɛ ɔ́, mǐ ɖɔ mǐ kún ɖo d'accord ná ó. Ɖɔ nú nyɔ̌nu ɔ́ wɛ nɔ ji vǐ tawun, súnnu ɔ́ ma tunwun nǔ nabí e súnnu ɔ́ nɔ wa bɔ vǐ nɔ tɔ́n ɔ́ nɛ́. Donc nǔ lɛ́ɛ sukpɔ́ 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 bɔ mǐ lɛ́n ɖo ta mǐtɔn mɛ bó tunwun ɖɔ jí que ényí mi nɔ mǐ gúdo ɔ́, bɔ mǐ sukpɔ́ ɖo dɔ̌n ɔ́, ɖó dɔ̌n wɛ nǔ lɛ́ɛ bǐ nɔ gosín. Assemblée Xɔgbónu wɛ nǔ ɔ́ bǐ gosín. Mǐ sukpɔ́ ɖo dɔ̌n ɔ́, nǔ lɛ́ɛ ná ɖyɔ́. Amɔ̌ mǐdɛɛ ka ɖó kwɛ́ ǎ. Mǐ ɖó kwɛ́ ǎ. Mǐ ɖó linlin ɖagbe. Mi xo dó mǐ ɔ́, mǐ ná bló lě, bó bló lě, bó bló lě, bó bló lě, bɔ mǐ ná signer nǔ e è nɔ ylɔ́ ɖɔ contrat social. Bó ná ɖɔ á, ényí mǐ mɛ atɔ́ɔ́n yi dɔ̌n ɔ́, mǐ ná bló lě, mǐ ná bló lě, mǐ ná bló lě. Nǔ e mǐ ma sixú bló mǐ ɖokpónɔ ǎ lɛ́ɛ bɔ mǐ ɖo obligé bó ná nɔ kpɔ́ xá mɛ gěgé lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ bǐ nú mi. Donc nǔ e zɔ́n bɔ mi ylɔ́ mì bɔ á sín tɛgbɛ Évariste ɖo fí bó nɔ ɖo ta wa dó nú mì wɛ bó nɔ ylɔ́ mì wɛ ɖɔ á mǐdɛɛ ɔ́ mǐ ɖo mǐ tɔ́cyɔ́vǐ nɔcyɔ́vǐ bɔ tɔfɔ ɔ́ nɔ wá ɖě gbeɖé ǎ. Un tunwun má wá égbé bó ná tínmɛ nǔ e mǐ ján bló ɔ́, bónú mi nɔ mǐ gúdo ɔ́, é ná nyɔ́ nú mǐ mɛ bǐ. Kwɛ́ ɔ́ nyɛ ma ka ɖ'é mɛ ǎ, ɖó kwɛ́ ɔ́ ɖ'é mɛ ɔ́, kwɛ́ ɔ́ mǐ Flansé mɛ mǐ ɖɔ que c'est un poison. Kwɛ́ e mi nɔ yí bó nɔ sɔ́ gǎn lɛ́ɛ ɔ́, ajakatínkɛn nu wɛ mi ɖe, bɔ mi tunwun ǎ, ajakatínkɛn nu wɛ mi ɖe. Bɔ mi ɖésú ɔ́, mi ka ɖó ná tunwun ɖɔ jí mɛɖé ɖɔ nú we ɖɔ wǎ má klɔ́ mɔ̌to towe nú we, kabǐ wǎ má za xwé towe gbe nú we, akwɛ́ tɔn ɖíe ɔ́, a nǎ tunwun mɛ énɛ́ ɔ́ ajotɔ́ wɛ. Un jló ná nyí député towe, é bló ɖɔ má klɔ́ mɔ̌to towe nú we, kabǐ má wa azɔ̌ lě nú we. Akwɛ́ e un ná we bó ná dó wa azɔ̌ nú we ná ɖíe ɔ́, mi ná tunwun mɛ énɛ́ ɔ́, mi nɔ gǔdo tɔn, mi jǎ ɖe mɔ̌ gbe ǎ. Après avoir écouté religieusement tout ce qui a été dit à Tofo ce 28 décembre 2018, la population de Tofo a dit oui et a proclamé son adhésion à Moël Bénin. Il y a eu pas mal de choses. Ce que nos politiciens nous disaient avant, on a vu que c'est le contraire. Avant, ils nous donnaient de l'argent, mais aujourd'hui, ce n'est plus de l'argent. C'est maintenant une question de la conscience de soi-même avant de prendre les choses, avant de s'engager. Donc, je vois que la population est totalement fière par rapport à une telle adhésion, à une telle création. Vraiment, je suis totalement libre que vraiment, je suis sûr certain que les frères et sœurs aussi, nous sommes prêts aussi à accompagner une telle action. Tofo est prêt pour adhérer et Tofo est prêt pour soutenir, comment dirais-je, l'action en question. Xó ɖé wá fí bɔ mǐ wá ɖɔ, bɔ mǐ ɖɔ bó hɛn wá mǐ gɔ́n égbé ɔ́, xó ganjí wɛ yě hɛn wá. Ɖó yě hɛn xó ɖě yě hɛn wá bɔ toví lɛ́ɛ ná mɔ fífá, é wɛ yě hɛn wá, bó ka jló ná ɖe mǐ sín kannumɔgbénu. Yě ní ma ɖɔ mì ná ɖe mǐ sín kannumɔgbénu, bónú awakanmɛ wá kú yě bónú mǐ jɛ ayǐ ó. Ɖó mǐ ko mɔ wǔvɛ́ dín, mɛ tɔfɔví lɛ́ɛ mɔ wǔvɛ́ dín, yě ka ko blɛ́ mǐ dín, bɔ yě táfú mǐ bɔ mǐ dó wezun káká ho ayǐ jɛ́n mǐ nɔ jɛ tɛgbɛ tɛgbɛ. Ɖěe Mawu ka bló gbɛ̌ta élɔ́ jɔ din bó nyí gbɛ̌ta yɔ̌yɔ́ ɔ́, tɔfɔ ɖo gǔdo tɔn alɔ alɔ mɛ. Tɔfɔví lɛ́ɛ ɖo gǔdo tɔn alɔ alɔ mɛ. Bɔ mǐ ná nɔ gǔdo tɔn ká ná kpɔ́n nǔ e nyí gbé ja ɔ́, mǐ ná kpɔ́n. Bɔ mǐ yɔ mǐ ná dó gbe nú togán mǐtɔn Patrice Talon ɖɔ ní ma lɔn bónú gbɛ̌ta ɔ́ jɛ ayǐ ó. Mǐ lɔ mɛ toví lɛ́ɛ ɖo gǔdo tɔn. C'est bien vrai. Ça y est encore, la lutte, ou bien l'heure a sonné. Ce que je m'en vais vous demander, toujours la patience. Après cela, j'aurais voulu, ce que vous venez de dire maintenant, vraiment moi, ça me va vraiment droit au cœur. Je vous jure tout. On retient de cette séance que les coordinations du parti Moël Bénin seront installées dans les quartiers, villages et arrondissements de toutes les communes du Bénin.